Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 271. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa fezîleta zikrê Xwedê dikir. Ka mû bîra xwe Xwedaya xwe bîne, mû tefekurê bike li ser sin'etê wî û mû ezameta wî bifikire û navê wî bîne ser zimanê xwe û li kû dê çi duayê bike, me behsa vê dikir. Em gihabî hedîsa 1432. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال سعد كره أبي وقاص هاتیا نقل کردن خدا جی راضی به گوتیا كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. ام لنك پیغمبر خدا بی فقال پیغمبر خدا هولی قال أيعجز أحدكم أحدكم أن يكسب في كل يوم ألف حسنة؟ گلا قی یک شوا عاجز دمینه قی یک شوا نکار دمینه کو روش که هر روش هزار خیرا دست خواه بخه. یعنی قیش یک شوا نوه هر رو هزار خیرا الف حسنه هزار حسنه خیرا دست خواه بخه قزنج بکه. فسأله سائل من جلسائه. یکش اهل مجلس و پیغمبر خوده لیک رونشتی یکیش وا گاد هولی پرسی پیغمبر خوده کیف یکسب الف حسنه یه چاو یکشما هزار خیرا دست خواه بخه هر رو. افتش گل زحمت یا رسول خوده قال يسبح مئة تسبيحة فيكتب له ألف حسنة. يسبح مئة تسبيحة صد نقل يبيج سبحان الله سبحان الله سبحان الله فيكتب له ألف حسنة. هزار خیر جره بنویسانده چمکو هر حسنه که ده قطع خواه کم کم ده قطع خواه ده جرا صد اوه بی هزار صد نقل بيجي سبحان الله سبحان الله سبحان الله اوه بی هزار. أو يحط عنه ألف خطيئة يانجي هزار گنهنوي جي دوارينا. يعني هزار يعني خير جراتن نویساندن مکافات جراتن نویساندن و یانجی هزار گنهنوی ته رجاندن ته وراندن. رواه مسلم. اف حدیث ابو مسلم، امام مسلم نقل کریا خدا جی راضی به. بله حدیثا 1432 33 1433. وعن أبي ذر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أبو ذر هتناقلتنا خدا جرازبة دبيجي پیغمبر خدا عليه الصلاة والسلام هولي قال يصبح على كل سلامة من أحدكم صدقة. هر صبح سر هر وسلوكك مفصلك وجود هوا صدقه وكا وظيفك سرت نویساندن. يعني هر صبح لازمه جبو هر وسلوكك يعني هستو وسلوكك یه وجود خواه را مرو صدقه که بده هر صبح. فكل تسبيحة صدقة وجا هر سبحان الله صدقة وكل تحميدة صدقة هر الحمد لله صدقة وكل تهليلة صدقة هر قوتنا لا إله إلا الله صدقة وكل تكبيرة صدقة قوتنا هر الله أكبر صدقة وأمر بالمعروف صدقة توصية كرنا تشتا قنج صدقة ونحي عن المنكر صدقة منع كرنا تشتا نقنج منع كريا منع كرنا من منع أنسانا بك تشتا نقنج أو صدقك ويجزئ من كل من ذلك ركعتان يركعهما من الضحى. بجو چش بروا حميووا چش بروا خيرن صدقه حميووا چه هر دو ركعتن صلاة الضحى مدر ركعت صلاة الضحى بك واتكو روش روش دركت قدر رمك بلند بيا يعني دونو باس كرا هنگر مدر ركعت صلاة الضحى بك أو دچش بر حمياوا. رواه مسلم. اف حدیث امام مسلم نقل کرده خودش راضی به. حدیث 1434. وعن أم المؤمنين جويرية بنت الحارث رضي الله عنها. أم المؤمنة جويرية كچا حارث خودش راضی به هات نقل کردن. Enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme xerace min indiha bukreten. Ev jina Pêxemberê Xwedê aleyhi selam ji dayikên mu'minan e. Dibêje Pêxemberê Xwedê xerace min indiha rojekê ji nik min derket, ji oda min derket, bukreten welê sibeh zû bî, hîne salla subhe, hîne salla subhe. Yanî wê Pêxemberê Xwedê wextê nimêja sibê kirî, wehiye fî mescidîha. Ew Oda xwe mescida xwe de bî. Yanî dayika me Ummul Mu'minîn Cuweyriye mescida xwe de bî. Mescid yanî qunçkêk em bijî qulancik yê oda xwe de bî. Ji xwe re kebî weke mescidê wê dê taetê Xwedê dikira carna. Ha ew jî li mescida xwe de bî. Thumma raca'a ba'da en edha. Piştî hingê Pêxemberê Xwedê çû nimêja xwe ya sipê kir û bi sehabê xwe re rabû rûnişt heta bî danûpaska bî wextê selatû duhayê. Wehiye calîsetun, hat nêrî hîl cihê xwe de yê rûniştî, Cuweyriye. Feqale, Pêxember, ma zilte ma ziltî alel halî letî farextuke aleyha, tu hîl ser wî halê yî, ew halê ku ez cem te çoyîm, tu hîl wî halê de yî, ser wî halê yî. Qalet neam, got belê. Feqale nebiyyu, leqed qultu ba'deki erbe'e kelîmatin selase merratin, min piştî te sê kelîme, yanî sê cumle, Çar cara gotin, piştî te min sê cumle çar cara gotin, Lew wuzinet bîma qultî munzul yewmî lewezentuhunne. Heke ew zikrê te ji sipê heta niho dikira û wa bê kişandin, ber wa bê kişandin yê yê hink wa tê hebe. Yanî yê giraniho ya yê bi wê hebû de. Çi dişte ewa min gotê çar neqla her yekê, Subhanallah we bihamdihi adede xelqihi we rida nefsihi we zînete erşihi we mîdade kelîmatihi. Yanî Subhanallah we bihamdihi. Ez tesbîh û tenzîha Xwedê dikim û bi hemdê wî, bi hemdê wî, bi hemdê wî tesbîha wî dikim, adede xelqihi Hink wa tiştê ku xulq kirî, hink zerra, hink kûrra, hink çûka, hink em bijî heşerata, hink zerrên axê û zerrên erd û ezmana, milyaketa û cinna û însanê. Ededê xelqihî hink mexlû hink ededê mexlûqatên wî ku çiqa Xwedê tişt xulq kirine. Wa rida nefsihî hij hink bi rizabûna nefsa wî, rizabûna nefsa wî ku ji çiqoş ebdê xwe, ji mexlûqê xwe razî ye, hewqas û wezînete erşihî hink giranahiya erşê wî, giranahiya erşê wî ku çiqa giran e û we mîdade kelîmatihî hink hibr û murekeba kelîmatên wî, kelîmatên Xwedê di ala me. Lê her kulîlekê kelîmeyeke Xwedê ye, her em bijîn mêrûyekê kelîmeyeke Xwedê ye, her peblistanekê kelîmeyeke Xwedê ye, roj, heyv, masû, evên binên behra her yekê kelîmeyeke xwe, her pelşmê dareke kelîmeyeke Xwedê ye, me'enî kelîme sin'etê Xwedê ne. Ha, we mîdade kelîmatê hîvêja hink hibra wa kelîmayên xwe, kelîme, kelîmatên Xwedê. Û hemdê Xwedê be û tesbîh ji wî re be û tenzîh ji wî re be. Rewahu Muslim. Ev hedîsa Îmam Muslim neqil kiriye. Ve fî rîwayetin lehu, vêca rîwayetik dî ya Muslim de hûrî derbas dibe, Subhanallah edede xelqî, Subhanallah rida nefsîhî, Subhanallah zînete erşîhî, Subhanallah mîdade kelîmatîh. Vêca ev yanî piçkê îfade wê cudatir e. Subhanallah edede xelqî. Subhan ji Xwedê re yanî pakî û paqijî ji Xwedê re û hink ededên mexlûqatên wî. Subhanallah rida nefsî. Hink razîbûna nefsa wî, zatê wî. Subhanallah zînete erşî. Subhan ji Xwedê re ew munezeh e, ji pak e, paqij e. Ewqa Subhanallah ji wî re zînete erşê hink giranahiya giranahiya teqla erşê wî Subhanallah mîdade kelîmatêhî Subhanallah hink hibr û murekebê kelîmatên wî kelîmên wî. Ve fî rîwayeti Tirmizî veca rîwayetek Tirmizî de jî hûrî derbas dibe Ela uellimukî kelîmatin teqûlîneha veca hûrî ji Cuweyriyê re got pêxemberê Xwedê jina xwe re got qey ez çend kelîmekê ji te re nebêjime Tu vê ji xwe we ji xwe re tekrar bikî, Subhanallah edede xelqî, Subhanallah edede xelqî, Subhanallah edede xelqî, Subhanallah rida nefsîhî, Subhanallah rida nefsîhî, Subhanallah rida nefsîhî, Subhanallah zînete erşîhî, Subhanallah zînete erşîhî, Subhanallah zînete erşîhî, Subhanallah mîdade kelîmatîhî, Subhanallah mîdade kelîmatîhî, Subhanallah mîdade kelîmatîhî. Ev mana wê ev e. Yanî mana wê çawa ne? Subhanallah edede xelqî. Subhan ji Xwedê re hink ededên mexlûqatê wî. Subhan ji Xwedê re hink ededê mexlûqatê wî. Subhan ji Xwedê re hink ededê mexlûqatê wî. Subhan ji Xwedê re hink rizaya zatê wî. Eynî welî. Çar neqla dibêje reza a zatê wî, reza a zatê wî û çar neqla jî dibêje Subhanallah zînete erşihî, Subhan ji Xwedê re hink giranahiya teqla erşê wî. Welî welî temam dike. Belê em hedîsek din jî bixwînî, hedîsa 1435. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ج أبو موسى أشعري هاتە نەقل کرن، ئەوی ژ پێغەمبەرێ خودێ نەقل کریە کو پێغەمبەر هونی گۆتیە، مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكره مثل الحي والميت، مînaka kesê zikrê Xwedê dike û mînaka kesê zikrê Xwedê neke, mînaka weke çi ye? Weke kesê sax û kesê mirî ye û ew kesê zikrê Xwedê dike ew ber heyat e, ber jiyan e û ser jiyanê ye, ew dijî û yê di weke miriya ye. Kesê mînaka kesê zikrê Xwedê dike û yê kesê zikrê Xwedê neke weke mîsala hey û meyit e, yanî ew ê ku sax e û ew ê ku mirî ye. Rewahu Muslim, ev hedîse Îmam Muslim neqil kiriye, nexêr rewahu Buxarî ev qismê he Buxarî neqil kiriye, veca Muslim jî ev hûlî neqil kiriye, feqale, Meselul meyyitillezî yuzkerullahu fîhî welbeytillezî la yuzkeru Meselul beytillezî yuzkerullahu fîhî welbeytillezî la yuzkeru fîhî meselul heyî welmeyyît, Mînaka wî xaniyê ku, wê mala wî xaniyê ku zikrê Xwedê tê de tê kirin û wî xaniyê ku zikrê Xwedê tê de nayê kirin, mînaka wa weke mînaka kesê sax û kesê meyyît e, kesê sax û kesê mirî ye. Lazim e li mala ma de zikrê Xwedê bê kirin. Xwişk û birayên ezîz bila li vê de bisekine heta dersekî ya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.